Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg uwchgynhaliol uned 2. Defnyddio'r dosraniad Poisson. Ni wedi gweld yn yr fideo blaenorol bod ni'n gallu gweud bod gan hap ni wedyn ddosraniad Poisson gyda parameter lambda, lle mae lambda yn fwy na 0, os yw tebygolrwydd yn haflu rhyw werth penodol, yn hafel i lambda i'r pŵer dros factorial lluosi i'r pŵer minus lambda am yn gallu cymryd y gwerthoedd 0 lan, cyfanrifoedd positif yn cynnwys 0. A ni'n gallu ysgrifennu hwnna fel yn amrywio yn Poisson gyda lambda fel y parameter. Dosraniad Poisson dy lambda. Ac os mae x yw nifer y digwyddiadau sy'n digwydd mewn amser, rhyw cyfnod amser t, lle mae digwyddiadau yn digwydd ar hap ac annibynnol i'w gilydd. Mae digwyddiadau yn digwydd un ar y tro, hynny yw, mae tebygolrwydd bod 2 digwyddiad yn digwydd ar un pryd yn 0. Ar gyfartaledd, mae digwyddiadau yn digwydd ar gyfradd unffurf, hynny yw, bod y nifer disgwyledig o digwyddiadau mewn cyfnod penodedig yn lluosi hyd y cyfnod. Allwn ni fodelu x gan y dosraniad Poisson gyda lambda yn haflu lluosi'r cyfnod amser, t. Dangosir y diagram yma nawr, y dosraniad Poisson gyda gwerthoedd lambda yn amrywio o 0.4 15. Sylwch bod gan y dosraniad un modd ac am gwerthoedd lambda yn uwch na 10 mewn weddol gymesur. Felly newn ni'r fideo un i symud. Mae yn mynd. Felly mae lambda yn symud a gwerthoedd yn fwy. A chi'n gallu gweld nawr, unwaith mae lambda dros certain gwerth, mae fe dal yr un modd, ond fe weddol cymesur o gwmpas yr modd yna, y lambda yna. Felly, enghraifft i ni. Mae gorsaf dan yn rhoi gwybod ar gyfer yr ardal y mae'n nhw'n gyfrifol amdano. Mae yna gyfartaledd o 35 galwad mas bob wythnos. Boed i dynodi nifer y galwadau maen nhw'n derbyn yn y 36 awr nesaf. Awgrymwch fodel addas ar gyfer a rhowch sylwadau critigol ar y tybiaethau sydd angen mwyn i'r model yma fod yn ddilys. Gan ddefnyddio'r model yma, wedyn ei cyfrifwch tebygolrwydd bydd yna 6 galwad yn gwmws yn ystod y 36 awr nesaf, a wedyn darganfyddwch y tebygolrwydd na fydd yna alwadau allan yn y 36 awr nesaf. Felly 35 galwad mewn wythnos yn golygu cyfartaledd o 5 y diwrnod. Felly nifer disgwyledig am 36 awr bydd 5 lluosir 36, wel mae diwrnod yn ei fyna, felly 36 rannu 24, a ni'n cael 75 galwad disgwyledig yn y 36 awr yna. Ni angen, felly dyna'n dosraniad neu Poisson, dosraniad Poisson gyda lambda yn 7.5. Dim ond bod nhw'n digwydd ar hap, bod nhw'n annibynnol, dim ond un sy'n digwydd ar y tro ac yn y blaen. Rhan A. Tebygolrwydd yr yn haflu 6 yn unig, felly ni'n defnyddio'r fformwla. Lambda'r pŵer 6 dros 6 factorial lluosi i'r pŵer minus lambda. A ni'n cael 0.1367 fel y tebygolrwydd o 6 yn gwmws. Tebygolrwydd bod dim, felly 7.5 i'r pŵer 0, ymwneud fo'n 1, dros 0 factorial sy'n 1, lluosi i'r pŵer minus 7.5 sy'n rhoi'r gwerth yna i ni. Enghraifft arall.
Ar gyfer taledd, mae yna 2.4 blodyn menyn i bob metr sgwar ar lawnt pol. Buttercup yw blodyn menyn ar lawnt pol. Os roedd i'r raff o gwmpas sgwar sydd o ochr 1.5 metr, darganfyddwch y tebygolrwydd y bydd yn gwmws 7 blodyn menyn yn yr ardal caeedig. Felly, arwynebedd y sgwar yw 1.5 sgwar sef 2.25 metr sgwar. Ni'n disgwyl nifer y blodau menyn yn y sgwar hyn i fod yn 2.25 sef y cyfnod, yr T, nid amser trwy'n arwynebedd, a lluosid y 2.4 blodyn, a ni'n cael 5.4 yw nifer byddwn ni'n disgwyl mewn y sgwar 1.5 wrth 1.5. Bod i X yn nodi nifer y blodau menyn yn y sgwar. Felly'n lambda ni nawr yw 5.4. Felly mae Poisson, dosraniad Poisson 5.4. Dim ond bod un yn digwydd ar y tro, bod nhw'n digwydd ar hap, bod nhw'n annibynnol i'w gilydd ac yn y blaen. Ni angen gwmws 7 y blodyn. Felly X yn haflu 7, ni'n defnyddio'r fformula gyda 5.4 fel lambda a ni'n cael 0.12 ar gyfer 7. Tebygolrwydd na. Rhan 2. O leia 3 ond yn llai na 8 blodyn menyn o fewn yr ardal caeedig. Felly, dyna'n dosraniad ni. Ni moyn rhwng 3, o leia 3 a llai na 8. Felly, lan tuag at, cofiwch cronis yw'n cyfrifiannell ni yn gweithio. Felly, lan tuag at y 7, ni moyn y 7, ni ddim yn moyn yr 8. A tynnu mas o fyna lan tuag at y 2. Tebygolrwydd lan tuag at y 2. Ni ddim yn moyn y 2. Ni angen rhwng 3 a 7. Felly mewn yn cyfrifiannell ni, dyna ni. Chwarae hwn. Menyw. 7. Dod lawr. 3. Ar gyfer Poisson. Variable, felly 2. A nawr ni'n gosod yn gwerthoedd mewn, felly ni'n dod i 7 mewn. A ni'n dod i 5.4 mewn. O, dod i gwasgu hafal rhwng bob un. I fi mlaen i'r un sa. A ni'n cael y gwerth cynta yma. 0.8217. Fel la. Nôl, a dod i X yn haflu 2. A wedyn ni'n cael y gwerth yr ail werth. Felly tynnu nhw wrth ei gilydd. A ni'n cael 0.727 ar gyfer y nifer yna o flodau menyn o fewn yr ardal caeedig. Rhan B. Pa arwynebedd o'r lawnt sydd angen cael y raff o'i gwmpas mwyn bod 99.9% yn sicr o gael o leia 1 blodau menyn o fewn yr ardal caeedig. Boed i fod nifer y blodau menyn o fewn ardal, a metr sgwar, lle mae a wedi ddewis fel bod y tebygolrwydd bod yn fwy na'n ein hafel i 1 o leia 1 yn 0.999. Felly, dyna'n dosraniad Poisson ni lluosi a nawr, 2.4 a mewn bob metr sgwar, 2.4 lluosi a sy'n angen i ni gael fel yn parameter ni. Felly ni angen tebygolrwydd bod yn fwy na'n ein hafel i 1 i fod yn 0.999, ond bydd hwnna gormodd i weithio mas, felly ni'n neud 1 minus, wel, fwy na'n yn haflu 1, y gwrthwyneb i hwnna yw 0. Felly 1 minus tebygolrwydd bod yn haflu 0 yw hwnna. Felly yn haflu 0 yw 0.001. Felly, dod i
0 mewn fel yn y fformula, ni'n cael y gwerthoedd yna. Mae 0 factorial yn 0, mae rhywbeth i'r pŵer a 0 yn 1, 0 factorial yn 1, mae'n flin dy fi. Felly, mae hwnna'n golygu i'r pŵer minus 2.4 a yn haflu 0.001, sy'n golygu yn cymryd ln o'r ddwy ochr, gwrth yn gwneud ni'n cael ln, a wedyn rhannu gyda'r minus 2.4 a ni'n cael a i fod yr arwynebedd o lawnt ni angen mwyn cael o leia 1 blodau minyn. Enghraifft arall. Mae cwmni sy'n rhedeg trenau mewn ardal penodol yn dweud bod damweinau difrifol yn digwydd ar gyfartaledd 4 gwaith y flwyddyn. Gan ddefnyddio model addas, cyfrifwch y tebygolrwydd y bydd yna yn gwmws 3 damwain difrifol yn y flwyddyn nesaf. Yna ni hwnna gyntaf. Felly, bod i X, mae rhaid i chi dynodi beth i ni'n siarad am. Felly, X yw'n hap na wedyn ni. Nifer y damwainau yn y flwyddyn nesaf. Felly, X yn amrywio gyda Poisson, Dosraniad Poisson gyda lambda 4. Dim ond bod yn digwydd wrth ei hunan, bod nhw'n annibynnol, ac yn y blaen. Ni angen bod 3 yn gwmws yn digwydd, felly dod i hwnna mewn y fformula, lambda yn 4, a ni'n cael 0.1954 mas. B, y bydd yn fwy na 12 damwain difrifol yn y 5 mlynedd nesaf. Felly bod i fod nifer y damwainau yn y 5 mlynedd nesaf. Felly ni'n mynd i 5 mlynedd nawr. Felly mae 20 yw'n lambda ni nawr. So 5 llos i 4, ni'n mynd i 20 yn y 5 mlynedd nesaf. Felly ni angen tebygol bydd yn fwy na 12, sy'r un peth a 1 minus bod yn llai na'n un hafal i 12. Defnyddio'r gyfrifiannell ar hwnna, a ni'n mynd i gael 0.0390 ar gyfer yn llai na'n un hafal i 12. A wedyn ni yr ateb terfynol bydd 0.961. Bod i Z fod nifer y blynyddoedd yn y 5 blwyddyn nesaf, lle mae yna 3 damwen. Felly oedd C yn moyn ni bod yna 3 damwen difrifol ym mhob un o'r 2 flynedd allan o'r 5 mlynedd nesaf. Felly, yn y 5 mlynedd nesaf, mae n y 5, mae hwn nawr yn binomial gyda ni, achos ni moyn nifer y flynyddoedd. Ni'n siarad am y trenau, ni'n siarad am y blynyddoedd. Felly, 0.1954 oedd tebygol o 3 tren, 3 damwen ar gyfer y trenau, ym mhob un o'r 2 flynedd nesaf. Felly, ar gyfer nawr, ar gyfer C, ni angen dosraniad binomial. Felly angen Z yn haflu 2, ni'n defnyddio 5 dewis 2, 0.1954 sgwar, so 2 flynedd, a 1 minus hwnna i'r pŵer 3, am y tair blynedd sydd ddim, a wedyn ni, mae hwnna'n rho mas i fod yn 0.199. Cwestiynau nawr i chi i drio mas. Cwestiwn cyntaf, ddarllenau nhw, mae eisiau chi stopo'r fideo wedyn i drio nhw mas. Mae atebion yma, ond byddwn ni'n cael nhw wedi checo sef fi'n chi. Cyn bod fi'n cytuno neu anghytuno ar yr atebion. Right, mae muffin gyda darnau chocolate muffin, mas 80 gram wedi wneud o gymysgedd sy'n cynnwys ar gyfartaledd 96 darn o chocolate ym mhob kilogram. Mae'r cymysgedd wedyn yn cael ei troi'n drwyadl cyn i'r muffins cael ei gwneud. Boed i C dynodi nifer y darnau chocolate mewn muffin sydd wedi ddewis ar hap. Sgrifennwch chi ddosraniad tebygolrwydd C. Cyfrifwch tebygolrwydd bod C yn llai na'n un haflu 5. Mae James yn prynu pecyn o 6 muffin. Dargan fyddwch y tebygolrwydd bod o mond 2 o'r muffin yn cynnwys ar y mwyaf 5 darn chocolate. Cwestiwn 2. Mewn coedwig fawr,
Mae coed o fath penodol yn tyfu ar hap ar dwysedd tebygolrwydd o 0.27 coeden y kilometr sgwar. Beth yw tebygolrwydd bydd yna 2 coeden o'r math yma mewn ardal o arwynebedd 10 km sgwar o'r goedwig. Beth yw arwynebedd lleiaf posibl o'r goedwig dylai archwilio mwyn bod 90% sicr o gael o leia 1 coeden o'r math yma. Ar gyfer ardal o'r goedwig, gyda'r arwynebedd yma, beth yw tebygolrwydd bydd yna i leia 5 coeden o'r math yma. Felly cwestiynau chi, daliwch y fideo, atebwch y cwestiynau yn y atebion ni yma. A dyna chi ddiwedd yr fideo ar gyfer dosraniad Poisson.